Kayadwanan at ding karelang pamilya. Irene Cruz, Elena Castro Jr. and Jonah Cancio, Jose and Juliet Rivera, Joel Ann Inco, Josie, Jack and Jimmy Inco, Sikat Almario family, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Frederick and Jane Castro, Nulud Bondoc family, Mangune Hernandez family, Sabado Liangco family, Salonga family, Iris and Risa Pasia, Richard and Lovely Ann Pasia, Ricardo Jr. and Candy Pasia, Romnick and Francia Pasia, Barangay Santa Ursula, and Estrelita Ricardo Pasia. Ning Faharit, Ronnie Gatus, Juanito, Melissa, Jaime, Asmin Serrano, Jerome Malig, Crisen Cuenco, Christopher Cuenco, Kim Jomark, Maricar and Marcial Mariano, Yuan Feji, Mai Tony, Randy and CJ Febrero, Bailen Cuenco, Serrano and Malig family, Weng Maglalang, Rolando and Catherine Sebastian, Cherry and Arlene Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Nel Joshua Natividad, Sebastian family, Fontanos family, Ocampo family, Ben and Son Giao, Domingo and Ida David, Ronel, Rica, John, Tristan, Janet and Jamaica Tenco, Rosalinda, Fatima and Astron Manaloto, Zenaida and Emerlito David, Russell and Kevin Manabat, Ken May and Emerson David, Marco and Sion Manabat, Arman Manlutak, Fernan and Maria Cristina Clemente, Vanessa Clemente, Maris, Malit, Hermisa and Andrew Maninang, John and Paul Catherine Maninang, Maxen Chua, Alfredo Kayanan, Catalina Cunanan, Jesusa and Luisa David, Juanito and Marina David, Joe Rivero, Kenneth De Leon, Raven, James, Mark, John Pineda, Jomar and John Matthew Rivera, Art and Asmin Magloto, Miguel Alcondra, Mericon David, Edgar and Cecil David, Selcon Siongco, Al and Rowena Mercado, Rudy and Sylvia David, Jeff and Roxanne Ginto, Sherwin David, Whaley and Fidel Winston, and Jenna Ashley Maizy, Carlos Kasupanan, Connie Garcia, Faustino and Elba Kayanan, Elvira and Albanza, Evelyn Remeo, Lorna Giao, Gavin, Albon, Jaja, Kaikai, Mary Sofia, Leonard Andrew Santiago, Manakmul, Lumanog, Mangio, Bisda, Bilale, Magat, Layug, David family. Aslang ning San Juanepo. Para king pangapasubaling kayadwanan di Paul Wadman, Boyet, Roderick, Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Blesa Piluar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Pay and Kir Santiago, Soriano family, John Sebastian, Kim Jacob Soriano, Marilyn Inco, Nel Arlene and Ferdy Nuki, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Jay and Tay Ocampo, Leo and Ruth Manlutak, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlene Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel, Ethan Valentino, Joseph, Emilu, and EJ Diacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yung, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, BM Tonton Torres, John Patrick and John Paul Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Arcel and Sangria Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecil Cruz, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, Rangely Roma and Regina Nulud, Lisandro and Lian John Bondoc, Joan Salonga, Peter Sabado, Nemesio Manilay Jr., Edgardo Gasa, Rosario Edwin and Corazon Marukut, Edna Ocampo, Marilu Abuda, Dennis Kayanan, Elena Siongco, Nancy Marcelo, Jose Marie David, Crystal Jane Sason, Ed Christopher David, Rosie Yumul, Mark Chenel Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, June Artus, Lara Joyce Maglalang, Monet Loy, John Loy, Loy Jr., Martha's Group, Teresita Roque, Dionisio Cuenco, Rodolfo Cuenco, Celedonia and Visel Borlongan, Betty Ong, doctors, employees, and patient of Pampanga Medical Specialist Hospital, CFT family, Erica Summer David, Ryan Dizon, Emily Bitug, Lucille Bitug, Pilar Ocampo, Franz Joy Ocampo, Mark Angelo and Maria Angelina Nirik, Mary Jamie Richard Paulo, Augusto San Diego III, Frederick and Irene Chua, Adiel Bien and Ala Briel Chua, Alvin David, Kerwin and Annette Marie Ducos, Anay Clary Ducos, Adriano and Christina David, Segundo Sepina Santiago, Shara Dayan David, Joe and Beth Serrano, Layug family, Barrio San Juanepo David family, Crisanto Esguerra. Para king malaguang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Caninero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Orit Ofstein, Jordana Meseti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Enedina Bituin, Behata Caninero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Celerina De Leon, Noel Limin, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Lucia Flores, Jesus and Yoli Tayag, Francisco Kayanan, Lori San Antonio, Eleuterio and Judy Grace Ocampo, Rosario Gilas, Venus Cruz, Abreta and Laika Manlutak, Brigida Lansang, Nelson Lansangan, Emily Nunag, Helen Bocolos, Billy Jean Pineda, Vicente and Juanita Regala, Maria Castro, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Ricardo Cortez, Abelina Ramos, Teodoro Macaspac, Manuel Bustamante, Curing Enriquez, Rosario Deirit, Marcelina Layug, Arsenia Inco, Josie Inco, Fermin Manansala, Jenaline Bibera, Lilian Sembrano, Frederico Sabado, Tin Buan, Siu Sunglao, Rita Mendoza, Mark Angelo Mendoza, Remedios Asuncion, Michael Manelin, Russell Eddie Encamber Mendoza, Manuel Pacay, Roger Marites Margarita, Giobel Aras, Ashley Isabela Sebastian, Roel Maglalang, Enzo Gabriel Ocampo, Dax Carlos, Dionisio Cuenco, Romeo Jordan Alonso, Teresita Roque, Obencia Rivera, Dominga Barbo, Annette Laquindanum, Edilberto Gosioco, Al and Rowena Mercado, Lilia Cortez, Pilipinas and Benis Guanlao, Sherlyn Mendoza, Chian Tiamson, Edilberto Josoco, Victoria Torres, Mario and Andy Gatus, Donatila Andrew Roque, Edmond Guevara Sr., Edelwina Roque, karing anggang masakit king San Juan Nepomuceno, Norberto Manava. Para king kapayapan ding kaladua di Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angelina, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Among Jess, Mariano, Lourdes, Leonida, Eloy, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Jomer, Aleo, Adelena, Manya, Reynaldo, Esperanza, Adoracion, Sani, Melinda, Agustin, Flora, Lolita, Lynette, Carlito, Pablo, Juan, Ronnie, Jesus, Angela, Angelo, Romana, Anastasia, Benvenido, Marlene, Anastasia, Marlene, Roel, Raymundo, Maxima, Francisco Sr., Carlito, Mario, Lani, Tess, Primo, Crisanta, Roxanne, Felicissimo, Prudencio, Rosa, Gintu, Rodolfo, Jolan, Lucia, Lucy, Pacifico Sr. and Jr., Estrella, Maria, Norberto, Numerato, Benito, Glenn, Erlinda, Ernesto, Francisco, Arsenio, Maria, Benedicto, Miguel, Maria, Juliana, Monseñor Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonio, Pablo, Maria, Crescencia, Parasing, Adoracion, Elfeda, Paulina, Flora, Feliciana, Roque, Francisca, Felisa, Eduardo, Modesto, Socorro, Maria, Bonifacio, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricio, Among Jose Giao, Doctor Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Rafi, Randy, Charlie, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Sr. and Jr., Erlinda, Modesta, Crisanto Jr., Pedro, Caridad, Crisanto Sr., Reynaldo, Abelino, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Milagros, Francisco, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Rogelio, Juanito, Sixta, Juan, Anatolio, Noberto, Mark Anthony, Arsenia, Jose, Dominador, Faustino, Reynaldo, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Fe, Simeon, Marla, Apolonio, Salvador, Ray, Filomena, Simeon, Maria, Segundina, Abelardo, Opelia, Faustino, Eufrasia, Ruperto Senior, Dolores, Marcelino, Narcisa, Ilimonada, Roger, Pepito, Rosalina, Casamiro, Cipriano, Macario, Remehilia, Janet, Jason, Chonel, Renato, Rodolfo, Ernesto, Nicolas, Erning, Felix, Virginia, Bernardo, Corazon, Lucia, Elena, Ricardo, Roberto, Agustin, Melanio, Diosdado, Eduardo, Amado, Evelina, Lailani, Dolores, Garcia, Grazel, Ner, Rita, Ocampo, Teresita, Apolonaria, Maria, Pablo Senior and Junior, Doming, Dominga, Dolor, Eddie, Gaudencio, Florencia, Alejandro, Alistair, Sonrisia, Lourdes, Narciso, Aurelia, Benjamin, Cecilia, Renato, Joseph, Gerald, Lamberto, Roel, Guillermo, Rosario, Onofre, Natividad, Teddy Senior, Alodia, Angel, Ana, David, Magdalena, Rosalia, Frederico, Rosario, and Diosdado, Pablo, Josefina, Resting, Carling, Berting, Rosario, Oscar, Edgar, Claire, Frances, Clarita, JC Drens, Segundina, Nieves, Apolonario, Lucina, Socorro, Jose Remedios, Edon, Albert, Telma, Josefina, Teresita, Jenny, Miguel, Imelda, Antonio, Romeo, Edgardo Senior. Antonio, Julio, Edilberto, Amelia, Valentin, Belen, Eloisa, Ireneo, Rosalina, Julieta, Pedro, Maria, Consuelo, Natividad, Regina, Josefina, Ines, Glenn, Inocencio, Milagros, Apolonio, Jojo, Opelia, Benito, Glenn, Eremias, Largo, Conrado, at ding maldang kaladua king purgatoryu, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, tahimik at magalang talang ibuklat ding pusu tamu, ding kaisipan tamu, king Dios a Ginu tamu. Ali para idaun ding kekatamung panalangin, nune maski saguli mu, pakiramdaman nanu kaya ing buri nang sabian ning Dios kekatamu, nanu ing payabut na kekatamu, karing aldo-aldo karanasan tamu. Saliksikan taya pu ing amanu ning Dios para kekatamu at manatiling makabuklat king kayang kaburian. Ginung Jesus, tagkilan mu ring balugbug mi at ing isipan mi, at ibuklat mu king kekang balita at king panigapu ring atyu king pamangailangan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, tagkilan mu la ring dila mi, ba keng matampang makapagsalita tungkul keka. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, bustan mung iyagkas mi la mu naman ding amanu neng ligud at pakalulu karing kapara mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pung ining purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, panayan mu keng mibuklat keka karing tau at king sablang tutu, matikdi at mayap. Bustan mung ibuklat no ring balugbug mi ning kekang Espiritu, king makatimawang amanu ning kekang Anak, a mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasa agpang king libru nang propeta Isaias. Sabian yu king ninumang miminalu, siknangan mu ing lub mu at e ka tatakut. Daratang ya ing Dios, ban na kang iligtas. Datang ya, ban ding kekang kalaban, keya lang parusan. Manakit la ding bulag, at makaramdam la ring maklak. Ding pile, lundag la at terak, at kulisak la ding pipi king tula ra. Magus ing danum libutad ding disyertu, maging dagat-dagatan ing mapaling balas, at kumatmu yang sibul ing malangyang dabun. Ing amanu ning Dios. Salamat king Ginu. Purian me ing Ginu, kaladua ku, purian me ing Ginu, kaladua ku, purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, purian me ing Ginu, o kaladua ku, purian me ing Ginu, o kaladua ku. Potang ing Dios nang Jacob mamatul ya, papanig ya karing malulupig, at babie yang pamangan karing danupan, ing Ginu ya ing mititimawa karing bihag. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, purian me ing Ginu, o kaladua ku, purian me ing Ginu, o kaladua ku. Pasalan na la mata ring bulag, babangun na la ring mebigu, ing Ginu kaluguran na la ring makatuliran, ing Ginu ingatan na la ring dayuan. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, purian me ing Ginu, o kaladua ku, purian me ing Ginu, o kaladua ku. Sasaupan na la ring mebalu at mengaulila, dapot ing balak ding marawak lilipulan na. Ing Ginu mag-ari ya king kapilan pa man, ing Dios mu, o Sion, mag-ari yang alang angga. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, purian me ing Ginu, o kaladua ku, purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, purian me ing Ginu, o kaladua ku, purian me ing Ginu, o kaladua ku. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Kapatad, antimong talapaniwala king Ginu tamung Jesucristo, a Ginu ning ligaya, sukat kong parehu lawe karing tau. Alimbawa, ing metung a taung makapiblas masanting at makisingsing gintu, linub ya king kekong sinagoga. Kayagnan na, dinatang ya ing metung a pakakalulung galut-galut a pamiimalan. Nung lalu yeng atensyunan ing taung makapiblas masanting, at sabian yu keya, "Keni ko pu lukluk, masanting ya ing luklukan a ini." Dapot king taung pakakalulu at galut-galut a imalan, ngayung sumabi, "Keta na ka mu talakad," o kaya, "Lukluk na ka mu king lande." E ko maging parehu lawe at mali ko panugali. Lawan yu, kaluguran kung kapatad, ding lalawan nang pakakalulu ning yatu, ila ring pinili ning Dios para mibandi la king kasalpantayanan at magkamit king kayarian a pengaku na karing malugud keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. I Jesus, penaral ne ing mayap a balita tungkul king pamagari ning Dios. Pepakayap na la na naman detang tau king miyayaliwang sakit at kapanandaman. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Pamagbalik nang Jesus ibat king distritu ning Tiro, linabas ya Sidon at tinaglus ya king dagat-dagatan ning Galilea. Dinalan ya king sakup ning Decapolis. Dela re kaya ing metung a lalaking maklak at pipi, at inaud da kang Jesus king itumpak ne sa ing gamat na kaniting lalaki. Kelilwan neng Jesus ing lalaki karing dakal a tau, binili no ring taliri na karing balugbug ning pipi, linura ya, at saka ne tigkilan a dila. Kaybat tinalanga ya banua i Jesus, mengisnawa yang malalam, at sinabi na king tau, "Efata," ngana wari, "Mibuklat ka." Kanita mu rin ing tau mekaramdam ya, milako ing pangapipi na, at mekapagsalita yang malino. Inutus nang Jesus karing tau king e ra panyabian iti kaninuman. Dapot nung kapilan no babawal, kanita ra lalung pemalita. Mengapamulala la ring e mu nanu, at ngarang sinabi, "Makapagmulala ing sablang daraptan na, makaramdam no ring maklak, at makapanyabi no ring pipi." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap pu. Mayap mu naman. Ing ebanghelyu tamu pu ngening Domingo, ibat ya kang San Marco, chapter 7, verses 31 to 37. Maralas tana pung makaramdam at pigigunaman ning mialiwang milagrung gagawan na ning Ginu. Ordinaryu na mu. Manulu yang maklak, makapagsabi la ring pipi, mabibie la ring mete, ring masakit maulu la, mialiwang milagrung gagawan na ning Ginu. At nung pagaralan tala at lon tala dening milagru na ning Ginu, lumawe tang metung sistema, metung a paralan, metung a istilu na ning Ginu, e ta manakit. Mialiwa ing paralan at istilung gagamitan na ning Ginu. Ngana nang e no man puntan ning masakit, e ne man batyo ning masakit, magsalita ya mu. Nung atatandanan itang dalagitang anak na ning Romanung sundalu, e ne man tikyan bale, pero meulu ya itang pakisabi na nining sundalu. Ngana nang neng kai interview na la, kalupa nang Bartimeus, itang bulag, in-interview ne, nanung buri mung gawan ku keka, palage ku maniwala kang agawa ku ini, nanung, makanyan. Neng kai pu e no man pansin, pagsisti no pa neng kai, kalupa na nitang babaing taga Cana, ngana, e dapat ibie ing pamangan da ring asu karing anak, ngana makanyan. Neng kai e no man pansin, e no man balikdan. Panamdaman na mung ating tinagkil keng mala na, kalupa na nitang babaing dara yang pila nang banua. Binindisyunan ya mu at meulu ya. Ing sistema na kening milagrung gewa na ngeni, madetalye ya. Kewani ne pa karing dakal a tau, tela ne balugbug, dinura ya, tela ne labi. O nung atin mung COVID kanita, mebawal ya ing Ginu e. At inulu ne. So, mialiwa ya style ing Ginu, mialiwa paralan, mialiwa sistema. E ne kalupang Apung Raul, balu yu na makananu ing maghomilya Apung Raul, magumpisa ya keng, "Kumusta ko pu?" Arian ne king kwentu, style nang Apung Raul ita. Ing Ginu, e mu balu nanung style. E mu balu nanung paralan na. Anya ing metung mensahe na ning Ginu kekatamu, kalupa na ning sinabi na ketang bulag, ya mu rin pu ing papayabut na ngeni kekatamu, magi ko sanang makabuklat. Be open, ngana ning Ginu. Ephphatha, ngana king Hebreo. Makabuklat ko sana king nanuman estilo ku, makabuklat ko sana king nanuman paralan ku, makabuklat ko sana king nanuman grasyang tatanggapan yu. Makabuklat ko pusu, makabuklat ko isipan, makabuklat ko panlalawe king nanuman ipagkalub ku kekayu. Ining mensahe na kekatamu ngeni. E ko sana makasara. At nanung buri nang sabian ini kekatamu? Adua mu pung bage. Mumuna ini. Be unpredictable. Kalupa na ning Ginu, e mu balu kapilan ya makibat, e mu balu makananu yang makibat. E me balung asahan. Daratang ya bigla. Be unpredictable. Buri nang sabian itang akit da ka pa mu, balu da na ring tau ing isipan mu't gagawan mu. Anti kay, lon me, siguradung mua ya kanyan, mimua ya pin. O siguradu yang magtampu kanyan, migtampu ya pin. O siguradu yang mako kanyan, meko ya pin. Makanyan, very predictable tamu. Aula da na ring tau, nanung ugali tamu, nanung sabian tamu. Aliwa ing Ginu, e mu balu nanung grasyang manaya para kekatamu. Metung pung konkretong alimbawa, deng politiko. Very predictable la pu. Balu tang balu nang gawan da, nang plano da. O, pagawa nung tarpaulin kanyan, o, akit mu pin, pepagawa lang tarpaulin, maski no karnel na. O, Kanading litratu da kanyan, anyang 18 years old la pa, hanggang 81 years old na la, atin kanada litratu. Bagi lang maganaka kanyan, mapamie la, mapamie la keni, mangaku lang nanu-nanu, pagwa da kong bale, libre, arian ku ing kurakut keng gobyernu. Pero e da sasabian makananu. Puru na pangaku. Yang ya, very predictable la. Uling makanyan ya pili ding dating presidente, makanyan ya naman dapat ing tutuki, kamag-anak ne dapat, or asawa ne, or kabit ne, ing tatagal. Makasawa na. Ita mu naman, agad tang pabola, buboto tala pa. Anya anggaman ngeni, magkasakit tamu. Very unpredictable. Ngana ning Ginu, e ko makanyan. Dapat maging kong unpredictable. Atin ku pung kakaluguran, kayabe ne king bale na ing katuangan na. Anyang metua ya ing katuangan na, mika-Alzheimer's disease ya. Pero e ya memroblema. At ne katula, manibat anyang mika-Alzheimer's disease ya ing katuangan na. Uling andat muli ya ining kakaluguran ku, bayu yang bayu pangatau agpang king mata na ning katuangan na. Minsan minuli ya, ngana ning katuangan na, "Ba, ot atyu ing Hapon maglolo kanaku," ngana. Makanyan, kaybat tutuking aldo, liwanan ne, "O, ot atyu i bapa yu, paluban ye, paluban ye." Tutuking aldo naman, atyu ing kakaluguran. Itang makanyan, unpredictable, excited yang excited, uli na niti ing kakaluguran ku. Atin ku pung kakilalang miasawa. Anggaman ngeni, masaya lang miyabe-yabe ilang mifafamilya, uling unpredictable la. Balang aldo, ating bayu karela. Balang aldo, ating aliwa karela. E la kontentu ketang aldo-aldo mamangan, aldo-aldo basta't mimisip la pung paralan, makananu lang makapagbayu king metung at metung. Makanini tamu pu dapat. Itang very unpredictable tamu. Itang balamu, manaya lang manaya ring tau nanung tutuking kayapan gawa na, nanu ing tutuking ganakang pakit na, nanu ing estilu na keng tutuki. Uling ing Dios, very unpredictable ya. E mu balu kapilan na ka datangan, e mu balu kapilan na ka pakibatan. Amen. Amen. Kadua pu, kadua. Ing buri nang sabian nining pagganakan na ning Ginu, be open, e ko magsalitang tapus. Ing Apung Ginu, uling Dios ya, ya mung ating karapatan magsalitang ya na ini, yari ne ini, tuna ini. Ing Apung Ginu mu, itamung lelangan na, ala tang karapatan magsalitang tapus. Mangaga ka ke, maten ka, balamu meyari ne ing yatu keka. Eps, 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 ngana ning Ginu. E ka pa magsalitang tapus. Ot ating grasyang aliwang manaya keka. Madidisper ka uling kesiran ka, mesira ing relasyun yu, mekaing e gana-gana. E, saguli, ngana ning Ginu. Ot ating aliwang grasyang manaya keka kaybat na nini. Atin ku pung kakaluguran, pilan neng beses mag-exam keng board, adua, atlu, e na ya papasar. Bandang tauli ngana kanaku, "Among," ngana, "siguru atin yang aliwang planu kanaku ing Dios." E pa yari, e pa aliwa itang tauling pakibat na ning Ginu. Mane mu ta, mamroblema tang ini, atin tang COVID, atin tang kaya, mamroblema. E, saguli mu. Pota, e ta pa talaga mekiramdam nanung paisip na, planu na ning Dios para kekatamu. E ta magsalitang tapus. Neng kai daratang ya ing grasya na ning Dios, potang e ta asahan. Neng kai pakibatan na kata ning Apung Ginu, itang e ta balu. Neng kai daratang ya ing Ginu keng bie tamu, potang e ta ya man pansin o panayan. Amen. Amen. Tauli pung kuwentu. Ining style nang Apu Raul. Tauling kuwentu. Atin pung metung a binatilyu kanita. Lepitan ne i ingkung na. "Ingkung," ngana, "matua na ku," ngana. "Gawan ku ne ing buri kung gawan," ngana. "Manibat ngeni, pakulor ku neng violet ing buak ku. Pabusbus ko ring balugbug kung adua ampo ing arung ku," ngana. Papintura ke ing katawan ku, ala kang pakialam. At manibat ngeni ing lagyu ku, ali na Kiko, nune Kikay. Kang lolo na, ne? Sinagap neng lolo na, "Lokong bugok," ngana makanyan. E mu sabian matua na ka. Sabian mu mung matua na ka, potang ing mata mu atin neng pusu, at ing pusu mu atin neng mata. Kanita mu asabing matua na ka. Isipan ye pu at pag-aralan. Talagang migbayu tana. Potang ding mata tamu atin nong pusu, at ing pusu tamu atin neng mata. Amen. Tauli pung kuwentu. Atin kung abasang metung kuwentu kanita. Mete ining kakaluguran na. Anya makalibing ya, apansinan na, atin yang tatalnan kutsarita. Makaburul ne, tatalan ya pang kutsarita. Magtaka ya, bakit kutsarita? Reng aliwang kamamaten, padalan dong cellphone. Deng aliwa, dinan dong pera. Balamu mamasahe la pa keng pamaglakbe. Imaku, pepadalan deng rosaryo. Anyang bayu mi ya ilibing, penako neng wali ku. E kasanting ita rosaryo, ah. E de pinatlud. Mialiwa pu. Taka ini, obat kutsarita ing dadalanan ining miangubie. Kinuwentu da ring familia na kaya, bakit? Kasi tatang ku ngana, parati yang magbakal kutsarita. Atin ku pung kilalang doktor, ketang dati kung parokya. Basta't simba ya, magbakal yang kutsara keng bulsa na. Bakit, ngayu? Kasi pota bigla yang mangumbirang manganiamu ngana, makasadya ku parati ngana. Ita pu, tutu pu ini. Talaga, kaya yung kutsara. Kaya matabi ka, wasa na yung problema kayu. Ay, dala yung kutsarita. Kasi kwentu na, e mu balu ngana, nanung sidya na keka ning magtau. Pota balamu yari na ing tau na, e ba't bigla ya pang ating palual dessert? Ah, makasadya ku. Insert. Style na. Kasi you'll never know nanung grasyang manaya para karing malugud king Dios. Amen. Ipasyag taya pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Idaun tala pu ring kekatamung panalangin king Dios, nga tamung maus kaya, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Itangan pu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para king Santa Iglesia, ban e tala mu luluguran ding kalulu at pagmasabalan, nune bagkus magsalita tamung mipnung tetagan potang madadakurak la. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing talaturu king kasalpantayanan, ding pari, madre, katekista, maestra, ing ila mismu makiramdam la king amanu ning Dios, at ilipat da iting mipnung kapanaligan at lugud. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing kalulu, ding masakit at ating kapansanan, ban karela, akilala taya at matulang tanggapan ing madusang Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing maklak at bulag, karing aliwang tau at king karelang lugud at pamangailangan, mibuklat la sana ding mata ra't balugbug karing pibandian ning lugud at pamandake karing kapara rang tau. Panalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Pablo at Rosario Canlas, Tony at Lai Santiago, Junior at Winnie Santiago. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Derek John Nulud, Janet Doroteo, Jeng Aquino, Esther Beltran, Dangtelo Mendoza, Hasmin Irish Dizon, Joanna Katuling, Romilo David, Maycon David, Angelina David, Gloria Doron, Roniel Vitug, Jerin Faith Abalos, Erlinda Ramos, Regina Halili, Nelly Balagtas, Rogelio Sabalboro, Elmer Giao, Marion Nicolai Paule, Nisha Alexander Ocampo. Para pu king kapasalamatan da ring Songco family, Roberto at Mila Gozum, para karing kapatad tamung masakit, Jesus Tayag, Jesus Limin, Rogelio San Diego, Ronald Dabu, para pu king kapayapan ding kaladua ra ri Lorenzo Gozum, Jaime, Eligio, Winston, at para pu king memasa keng mumunang pamamasa i Lorna Giao de Dedo ning Guam, at para pu karing kamadero at ding sablang masakit tamu. Para kekatamu ngan makatipun ngeni keti, para karing familia tamu at ding intensyon tamu. Tahimik tala saguling ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, e mu paburen sanang makasara ke isip karing aliwang paralan at aliwang grasya. Ibuklat mu ke parati pusu, ban balung tanggapan ing kekang pakalulu at lugud. King lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning kapanayan at lugud, mananu na sanang ing daun mi, pagdala na keng tune kapanyamban, at ibuklat na ke pusu keng kaburian mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami, ban pakilala mu ing kekang dangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan, ban makapagbalik kelub keka. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ansas kakanta. O Dios, a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na lang Jesus ding kayang alagad king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, e mu sa kakalinuan ding taung kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you po. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan. Balitan ku pu atin lang apat or limang bangke, diretsu da king sementeryu, e de man pwedeng iarap king pisamban ba ku nga bendisyunan, uling required tambing lang ikutkut. So, kaybat na pu ning misang alas 9, panalangin tala reting miangubie tang areti, kaybat na pu nita munta ku king sementeryu, ban kanita maski karin abendisyunan tala pu. So, nung atsu la pu retang familia da rening meteng areni, nung pwede pung tukyan da ku kaybat na ning misang alas 9, ba talang abendisyunan ding kekatamung miangubie. Kadua na pu nita, tipa ne pu anggat panapun ing novena ning Virgen de los Remedios. Anting pamagsadya king fiesta na pu, king daratang a September 8, Miyerkules pu. So, deng misa tamu, gatpanapun la, pati Lunes, atin ta pung misa, 5:30 ning gatpanapun, angga Miyerkules, angga pung keng kafiesta nang San Nicolas, keng September 10. Tauli pu, buri ta lang i-greet happy birthday pu reng aduang balamu haligi ning parokya. I Doktora Leleng Santiago, napun pu, kaybat ngeni i Dang Telo Mendoza. Panalangin tala pu, na sana dagdagan na pa ning Dios ing karelang bie at gawan masaya ing karelang pamiyabe-abe ding kayabe da ring familia da. Ita mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan, at salamat pu kang Atsing Lorna Giao Dededo ning Guam, keng mumunang pamamasa. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Para pu karing sabla tamung intention. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. San Nicolas de Tolentino, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tamung assignment ngeni mung aldo ngeni. Ngeni mung aldo ngeni. Inulu ne ning Ginu ing metung a pipi. So, panikuanan tamu pu, subukan tamu, gawan tamu, ngening patingapun, ala pang magsalita. Mengari tang pipi. E pwede. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu.